Rádio Cidade, sempre ku bo na primeiro lugar. Fazer ali um pequeno resumo mo que foi bu quarentena na Europa. Foi um momento de pesquisa, foi um momento de aprendizado, foi um momento de evolução, não te acredito. Shows para, mas a vida que para, você compreende? Exato. Continua a pesquisa mais teu, principalmente na área de produção, e tive mais tempo para fazer trabalho, se calhar com mais calma. Se não repara também, teu artista está vive de música. Iligêmia, será que Iligêmia entra na lista de que os artistas que te vive de música e que pandemia pô estagnado na casa? Exato, música se calhar tá aborda, é grande, tá aborda um conceito grande. Nesse caso, se calhar shows, se que me perguntam mesmo, se me pergunta se não tá vive de música, não tá vive sim. Exato. Agora, se me pergunta se tá vive só de shows, nesse caso era complicado, então não fazer shows. Como de música é vários áreas. E a área tá, é grande, tá abrange. Yeah, tá abrange produção, exatamente, composição. Exatamente. É tudo E isso. plataformas digitais e direitos autoriais, tudo, e tem a ver dentro de música. E graças a Deus não tá beneficia de tudo um pouco. Tá viver de música sim, e mesmo parando shows, graças a Deus como produtor em tenho estúdio e bate desarrasca até ainda. Isso quer dizer que durante a pandemia, durante esse um ano e tal de pandemia, que fazia sente aquela necessidade financeira, sente aquela, monta falou, estagnação a nível financeiro. Esse, claro que eu sinto para morrer, eu sou produção musical e mesmo plataformas digitais, coisas quebra teu, que te compara com os shows. Obviamente que e nós músicos só que não fazemos música que tem aquele custo grande, não te crê também, para além de fazer por amor, por love, é nosso trabalho, não te crê de volta. E desde que shows para que te compara com, só com produções e com as outras coisas. Mas, na minha casa, nunca tive, e graças a Deus, graças a Deus, nunca tive a necessidade, se calhar, de partir para outro área, que tinha colegas e partir, para buscar, para não ter que pagar a conta. Dentro de área de música, sendo um artista coveriano que passa para teu palcos ali na Cabo Verde, botacha, mas já é tempo de palcos na Cabo Verde ser aberto? Só na Cabo Verde, então, no mundo inteiro. Porque os vírus já estão ali hoje, não tem que conviver com ele. Não sabe, me com coisa que você está bem amanhã. E não tem que aprender a viver com ele, obviamente, que nosso turno não está preso, não está, não se está pedindo para ter um, para ter um cura. Se uma que as outras doenças que aquele que está no hospital tá, tem um cura, tá volta a casa, não quero que ele também. Para que olhar só como doença que tá mata, já não tem que fechar outra coisa. Obviamente que tá fechar para casa, parte nós não estamos de acordo com isso. Portugal, infelizmente, está tudo fechado, mano. Claro que e nós que tá depende de shows, o nosso que é nosso trabalho. E não está com vontade para abrir, não tenho certeza, mas público, pessoas também estão com sede de que tem noites para divertir, que tem shows para ver, que tem festa para ver. Claro que não quero pouco coisas abrir e não só na Cabo Verde. Cabo Verde, claro, me incomoda de ser Cabo Verde. Vou responder diretamente a pergunta, era para abrir hoje. Mas não quero para abrir no Turco, nem tem que abrir. Exato. França, Portugal, América, Turco. Realmente, esse próprio, que horas que não para, que não pensa, não estou na cada profissão, te acompanha junto com o outro. Gosta de não ter show, Rabirante já ganha. Exatamente. A horas que Rabirante ganha, fiscal já ganha, pô, tem que cobra. Condutor já ganha. Tudo que leva trata, dinheiro. é pouco a pouco, As outras trata de pessoas que vendem desenvolvimento. bilhete já ganha, quem que faz evento. Para já shows, não sabe nem canto a área que está envolvido, que está conseguindo. Se não repara, se não bem, se, bem reparado, shows, eventos, é te gere, é te movimento economia local ou economia central de um país. Exato. Para morrer, você pode ter alguém no trabalho. A mim, só para o porteiro, ele já ganha esse noite, aí ele já faz esse bifana, já ganha esse pão de cada dia e assim por diante. É um ponto que tinha alguém que está hoje aquela parte, lá está falando, é só paródia que escreve. E é que a paródia. E também, voltando a Ligêmia, deixa-me bem. Não é? Fala ali um bocadinho sobre esse trabalho ali, projeto de Ligêmias, de Ligêmia, como que está preparado? Exato, deixa-me bem, é um tema que resolvi trazer depois de um longo paragem, assim, vou referir no começo. Quase durante a pandemia, estive ausente de mercado e lança coisas novas para mim, mas estive a produzir para outras pessoas e estive a produzir para mim. Sinto necessidade de, depois de 10 meses, lançava a música 10 de março do ano passado, que entrava Pilão de Mulher e meio da Suma, entretanto, músicas, não tinha até álbum para sair no 2020, mas quando entra aquela situação, não sinto tudo coisa fechado, Nha ótika, nha maneras di odja é ka lansa trabadju pa N fika so pa pesoas obi, so pa rádiu toka, so pa yas pa sa ta toka na yas. Nu krê tanbê kanta-l ku fãs i tanbê rekolhe di volta kel ki nu ta invisti pa Kel retornu. Izatu. Pur isu mi kel-li é nha ótika, pur isu N ka tive kel présa ku lansa múzikas. Agóra dipôs di pasa txeu ténpu N fla, ya, ten ki mostra fãs ma N sta li na trabadju, ma Lijémia sta linda. Pur isu ki N tra Dexa-m Bai e. Dexa-m bai surji nes ótika. Tra un kuza pa rifreska, mesmu sen sabe kuandu nu ta volta faze shows i kuandu ki shows ta. Kuzê ku kre fla ku dexa-m bai? É algun menbra ki ka xinta-u dretu ki bu pidi pa nbora? Dexa-m bai é un tema ki ta ritrata relason ki ka sta da dretu. N atxa ma N ta spera ma N konsigi ritrata dretu kel letra. É undi na un relason ó ki ka sta da midjor nu fala ku konsentimentu, nu bai sen mágua. I ka meste briga. Na kel múzika N ta fala, N ta, é tipu un konversa idukadu, dos pesoa ki sta ku sentimentu, oi dja kaba, ka sta da más, sigi di bo, N ta sigi di meu. É un relason ki ki ka sta da más, ka prisiza kontinua i ka meste nen ser na na briga. Rezolve-l di forma dretu, pesoas idukadu. Sima kantu ranja, ranja-l dretu, idukadu, tanbe é midjor sipara idukadu. Nen ka fla-m sa bai, N fla dexa-m bai. Asi ka ningen, Isso é, bu sta pidi-l pa el pa el larga-u. Dexa-u ba faze bu vida tanbe, kel el ta faze di sel. I mo ki bu sta, mo ki nes 3 semana di lansamentu di Dexa-m Bai, mo ki bu sta odja aderênsia di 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 fãs, di amigus, di pesoas ki ta kurti uma boa múzika? É sinturon, tendu en konta situason ki nu sta, pamodi promoson di múzika no é so lansa-l na plataformas dijitais, i ten txeu otu parti ki é pa kontribui, nhos media, pur izénplu, ó ki toka rádiu, mas prinsipalmenti shows. Ten txeu algen ki ka konxe múzika novu ki lansa, ma na shows ó ki N kanta ó ki N fala ta torna ta ba ta ba konxe múzika ó ta ba odja ken ki ka obiba ó ka odjaba. Mas rispondendu diretu bu kiston, sta super puzitivu, feedback super bon. 3 semana, N ka mi N ten un 2 dia, nen ka ta odja tudu dia vizualizações ma ki sta, ma nu debe sta pertu di 200 mil na na YouTube. Kela sta dentu di nha expectativa, sta perfeitu. Graças a Deus, N ti na sta resebe mensagem di pessoal, N nkontra ku pessoas na rua inda bokadu e N sa binha li 5 anu N para karu ben pa li e un fan, un senhor grandi e abordan e flan parabens pa trabadju, kontinua ta faze. Kela é un é satisfatório. E mesmu sabendu ma nu ka sta sa fazi shows, ma nu tra nos másimu na mesa pa nu tenta ka diziludi fãs. Kal é nobidadi ki nu ki bus fãs, públiku em geral, pode spera di bu novu álbum ki sta pa sai, ku Tiny ta pripara? N ta fla-s ma sta, ma N ta kridita ma sta un Lijémia más evoluídu, más aprendi, más aprendizadu, pamodi pandemia da-nu ténpu pa isu. Ami, pelu ménus, xinti isu. N piskiza txeu, N prokura, N ta kridita ma N prende, N tenta mi i konpara kes ki N fazeba antis a nivel di kualidadi. Senpri nu faze kel-la, mas kel-li nu tevi más ténpu mésmu. Mi tevi un dia ki N bai stúdiu ki N ka produzi nen pa mi nen pa algen xinta, N piskiza kuzas diferenti. N poi un múzika, pur izénplu, ki N faze a 5 anu, N fla, ok, N sta faze un gósi pa N supera a nivel di son, so kual, un beat, pur izénplu. N kre xinti ma kel ki li sta midjór, ma kel pianu li sta midjór, kel kualidadi. Kel-la é un kuza ki N tenta piskiza. N tanbe N obi txeu kuzas diferenti, txeu di otus, tantu di nos tera, N ta obi tudu ki sai, tanbe N obi txeu estranjeru, N inspira txeu, N ta kridita ma sta ben un Lijémia más maduru ainda i ku txeu evoluson, txeu kuzas novus. Ku trabadju ainda mutu más profissional ainda. Exato, ainda. I nes álbum será ki ten parseria, ten featuring? Obviamenti, i Lijémia komu konxedu un artista ki senpri ta da ben ku otus artistas i kolegas, trabadja senpri, nes álbum en prinsipiu N sta ten 3 ô 4. 3 ou 4. E di kes 3 ou 4, ken será? Ta fika dúvida, ta fika pergunta ken será. Inda nu ka sa revela. Portantu, bu bota imajina ken será di kes 3 ou 4 featuring ki ta ben ten na álbum di Lijémia. E nomi di álbum, mo ki sta ben ser? Tanbe N ka pode revela inda, N sta na dúvida, N tene, N ka pode, N ka pode revela. Kunda ki N pode revela, N ten un, N ten un duetu, mi ku, mi ku nha kunpadri, nu sta senpri djuntu. Mi ku Léo Pereira nu ten un duetu, un kuza diferenti ki sta ben. Aliás, nu ten dos duetu. Nu ten un duetu na se álbun ki sta kuazi ta sai. Nu faze un Franá Téra Téra na nha álbun nu ten un Kizomba ki sta ben sai. Nu faze dos kuza djuntu na mes. Kuarentena da pa nu faze kuza duplu. Un pa di sel, un pa di meu. Purtantu, pesoal la na nha kaza nhos pode ba ta pripara pamodi Lumi na Skape ta ben ser más novu álbun di Lijémia ta ben sai. Muito em breve, em breve N ka ta fla-u se 2021 ki nu sta nel pa 2022, kuantantu em breve ta ben sai. Lixémia, pa nu pô pontu final na es pikena konversa di promoson di bu single Dexa-m Bai, ki ten stadu ta toka txeu tanbe, non so li na Rádio Cidade, mas si na otus rádius. Será ki spektativa di Lixémia pa álbum é 200 pur sentu? Tem que ser. Ao que não faz um trabalho, não tem que esperar o máximo, mas sempre, sempre, sempre na back, sempre pé no chão, consciente, e mas pessoas que juízes que também avalia, me suspeito para me fala, yeah, sabem ser bomba, mas só fazer para ser, e pessoas é que também dá aquela pontuação. Então se trabalha com todo empenho, será a máxima qualidade, será a melhor, mas o que bem sei, claro que me se espera 200%, espero pessoas que estão naquele 200%. Para queixar. Para queixar. Para queixar. Portanto, Nigémia, última mensagem para pessoas que estão lá na casa, gozê que essa espera de bom álbum, gozê que esta pensa de shows bem abre e bom, qual é que mensagem que tu deixas para esse? É, pessoas, mesmo, se minha lema que entende nessa pandemia, não está nessa situação que sabe, mas vira que por par. Pessoas têm que continuar a te apoiar, não é mesmo? Não só continua a trabalhar. Ó, quem é álbum bem, tá acredita, mas sabem, cheio de novidade, com coisa sabe que pessoas te gostam e para o palco abrir para não gritar com acompanhar. E horas que abrir o palco já, ministro tem a música na ponta da língua. Que é que é o objetivo. Só não sabe uma coisa fazer ali 2 meses, álbum de meu tá sair. Então, já bate ministro, já cai ensaio. Aí está. Yeah. Portanto, Nigémia, foi um prazer ter ali na estúdio de Rádio Cidade. Sucesso para o novo álbum, sucesso para esse single, que já é um sucesso, para vir ainda muito mais sucesso e que continua a produzir não só o pessoal, mas sim todos os artistas que chegam na boa e continua sempre de braço aberto para Obrigado, Tubarão, obrigado pelas palavras. Também desejo um tudo de bom, obrigado pelo convite mais um vez. Mesmo, mesmo, mesmo estando fora, sempre estou vindo, estou na carro, liga no Bluetooth, põe streams, estou vindo tranquilo, estou virado de ouvir tudo mesmo lá fora, estou ouvindo tudo os trabalhos, continuo a fazer excelente trabalho, acredita, pessoas lá fora só não só ali na terra, já estou também lá fora. Rádio Cidade, sempre com o bom na primeiro lugar.